Assalamualaikum guys, jangan lupa di subscribe ya guys. Nih Gala pagi ini udah agak segeran. Ini opa gantian ya guys, jagain Gala sama oma. Nih Gala udah mulai segeran guys, cuman masih kelihatan sakitnya ya guys. Gala udah mulai nari-nari guys, udah mulai aktif lagi. Cuman matanya yang masih sayu ya guys. Ini Gala dapat makanan banyak banget ya guys. Dapat susu juga. Ini kayaknya yang beberapa hari yang lalu ya guys. Nah kalau ini Ai lagi ngelihat kucing di atas pohon. Bisa banget ya guys kucing di atas pohon. Terima kasih sudah nonton.